Halin sa Batabat Festival, kadya nga tuig naging Kigihan Festival na ang selebrasyon nga ginasaulog kang mga Barbaseños. Dya bangud sa industriya kang abaka nga ginapasanyog bilang mayor nga pangabuhian kang mga Barbaseños. Dya ang ginpaatag ni Mayor Faith Pingping Francisco kag ni Vice Mayor Jerry Necor. Amo dya ang pinaka-take off kang economic development sa banwa kang Barbaza. Kahapon, we have the guest from the national government nga ginpadara kang opisina ni Secretary Alcala. No less than the Sub-Department of Fiber Industry Development Authority. According to FIDA, ang bilog nga nasyon kang Pilipinas, nagasuplay kita 85% kang lanot sa bilog nga kalibutan. Why Kigihan? Why nga obrahun nga festival? Para ang tagsa-tagsa ka Barbaseño mangin instrumento nga kita magaadaptar or palanggaun natun ang atun maipabugal nga isara natun ka manggad nga makatao kang livelihood program sa atun katawhan. Kag kamo man, mga Barbaseños, timbangi ninyo kami nga inyo local officials nga mangin isara ka pamaagi nga mapabantog natun word of mouth advertisement nga sa banwa kang Barbaza may lanot kita nga pwede natun maipabugal. Hay kita may lanot nga first class ang kalidad. Dya nga okasyon, ma-consider natun parehas sa ginhambal kang representative kang National Agency kahapon sa Department of Agriculture nga sara lang sa bilog nga Visayas nga kita nagaselebra kang Kigihan Festival, no? Nga kita lang ang nagatugro dya sa may Barbaza. Kita lang ang nagatugro kang pag-igtalupangud sa atun lanot, no? Ang pangabuhianan sa lanot. Gani, kadya nga tuig, ang first Kigihan Festival natun, no, from Batabat Festival. Hay tungod, no, during the time nga ako chairman pa sa SB kang Committee on Tourism, kag naka-attend ako kang ginatawag nga Association of Tourism Officers of the Philippines, nga ginpamangkot kita, no, kon ano ang koneksyon sa pangabuhianan kang Barbaseño kang Batabat. Ti wara man kita ti masabat, no? So far, ang Batabat as of now is already damaged by our illegal fishers. Ti daw indi run natun pwede man nga idiretso pa ang pag-promote kang Batabat Festival. Sa pagpanaw kang panahon, ginalauman nga mangin mainuswagon pa gid ang Barbaza, bangud sa first class nga abaca fiber nga presente kag produkto kang banwa. Bangud sa abaca, duro nga mga material kag bagay ang sarang nga maobra halin sa amo nga tanum. Kag dya ang ginapakita sa andang exhibit. Gani ginalauman kang mga lideres kang amo nga banwa ang kooperasyon kang tagsa-tagsa para sa pag-ugwad kang banwa it Barbaza. Para sa Co-op Patrol, Rodeline Pardico.